Neb weld Caernarfon yn ymosod rhyw lawer. Falle dyna pam camgymeriad yn o'r cyfle I Wood dorri. Ac wrth ymosod, Simpson sy'n o flanau. Wood yn trio twyllo. Llwyddo I gael y croesiad I fewn, mae Snaith yna dros y bar. Oedd Orzinski'n gwylio hwnna'n mynd. Griff John at, no Edwards a Lewis Harling. Oedd yn cael awr yno fe, Wood. Mlaen at Snaith sy'n troi. Trio bwydo Miles Davies. Mae'n cael ei dynnu lawr yn y cwrt. A tro yma, mae yna gic o'r smotyn, Rob Jenkins, yn pwyntio. A symudiad arall peryglus gan Pen-y-bont. Cain Owen, capten Pen-y-bont. O, mae'n erbediad gan Orzinski. Ond oedd e ddim yn gic o'r smotyn gwych, ond Orzinski'n gofod yn dda I ben lawr yn isel I arbed. Ac am yr ail dro adre fan hyn, Cain Owen yn methu cic o smotyn. Thomas. At Hughes. Hughes hebio un. Y bas mlaen at Kai Jones. Kai Jones, Mike Hayes yn y canol. Kai Jones yn mynd unan. O, Mike Hayes mewn tipyn o le I dderbyn pas. James Waite fydd a hon. Gymryd ni'n fer, Nathan Wood yn ei gadael I Cain Owen. Ar yr ediad, amseru yn dda, ond y gic ddim yn dod. Wood, dal I fe'n, Nathan Wood, o mae'n awiriad! Jack Evans, sydd am gael I, o Nathan Wood, oedd ar ergyd. Oedd Pen-y-bont yn cymryd y blaen. O cic, osod, oedd I ar y cam arfer gan Pen-y-bont, a honno'n gweithio. Ddim yn siŵr os wedi gweithio fel oedd I fod. Ond yn diwedd, beth sy'n bwysig bod y bil yng nghefn y rwyd. Hughes. Croesi at Darren Thomas. Thomas. Cael ergyd ac a cael ei flicio mewn gan Kai Jones. Ond mae'r Llemanwr wedi codi fraich. Wel, oedd y dathlu wedi dechrau. Ond cefnogwyr Pen-y-bont sy'n gweiddi nawr. Lewis Harling sy'n o'r pwysau ar No Edwards. No Edwards yn un dda yn diwedd. Kai Jones ar flic. Hughes yn derbyn. Mae Hughes ar garlan fewn I cwrt Pen-y-bont yn tynnu nôl. A Kai Jones! Tro yma, ddim yn camsefyll. Kai Jones yn dathlu. A dim Llemanwr yna I ddod ar dathlu I ben chwaith. Maen nhw wedi union i'r sgôr. Ail gol, Kai Jones o'r tymor. A tro yma Rob Hughes oedd yn creu. Cain Owen. Armon yn gosod I nôl at Nathan Wood. A yn gyffredinol pwysig gan Donahue oedd ar lawr. Hugh, y ffordd ath y gêm, hapus â'r pwynt? Ynddo ta, ti'n diwethaf fi dod lawr yma, fi colli 6 I ddim, so ie, y pwynt yn dda iawn, ti'n meddwl, doedd nhw wedi bod mwy fan ni hanner cynta. Mae wedi gadael ni yn y gêm, a wedyn ail hanner, dwi'n meddwl ni y gwell tîm ail hanner, ond fel ti'n dweud, doedd nhw wedi bod allan sait hanner cynta, nhw'n lot gwell na ni, a ni newid un ddau y pethau, Bobby Bowman's dod ar a newid y gêm I ni, ond ie, andros hapus yn dod lawr yma gael pwynt, mae cadw ni fyny yna, so just dal at I rwan. Rhys, a draw again, happy with it this time? No, not at all. I thought first half we were outstanding, probably as good as we've played for a long time, and I don't think Caernarfon could have grumbled with a 3 or 4-0. It was literally one-way traffic first half. Second half, we expected a reaction, and they got it, or we got it. I thought they came into the game, start the second half. We had a mad 10 minutes where I think we were all at sea, in which they equalised and had another goal disallowed. And then it almost woke us up again, and a few niggling bits on the pitch as well woke us up, and then we finished really strong again. I think there's no doubt in my mind we deserve the 3 points, but we can't keep giving away leads, and obviously we've got to get that second goal, which is key.